Siya nga ba po kaya katamongan, si Claude Tapo. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keka kaniting masipita pa mangailangan mi. Adwan mi kekeng kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakalakas sakitan ke kami at may kakamate na karing dakala tao. Adwan mingenike, dan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat meke kaming makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, ilan mong papanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan ming masabal miking metong at metong. Ipanalangin mi yan tabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampatking pangakalat na. Ipanalangin milaring teka punming pambansa at lokal, ban mamili at sali mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan day tiye makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan ming sablang pa magkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin milaring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit. E mula paboreng miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasan ang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alangagang kapaynawan detang mayangon na biye. Pagkala mo ke kami ing grasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon taryana kami king pamagbayulob at kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawili ngaklis mi keka king kagulangan mi. Nunebagkos mo kaming ikabos king sablang panganib o maligaya at kanwana na birhen. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen de Lourdes, King Kabetikan. Lukluk ko po saglit. Yabe tala po king kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan na yampang dari Remio Mercado and family. Miseren Mrs. Binondo Carandang and family. Miseren Mrs. Eugene Balagtas and family. Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family. Miseren Mrs. Danilo Olalia and family. Mrs. Gloria Sarmiento and family. Winnie Josephson. Deng Cortez, siblings, Grace, Fe, Florine, Winnie, Cynthia, at Tony Kayaberering Karelang pamilya, ex-Mayor Buddy Dungka, Yoli and Governor Delta Pineda, Celi Gomez, Architect Romeo Nuki, at paraking 25th wedding anniversary dari Sara and Felipe Di Macali. Paraking maladuang kapaldanan ng Robert Josephson, Dr. Agnes Salvador, Rodi Muyargas. Makanyan mo naman yabe, talaking panalangin tamo ding special intention ng dari Arnel Terrado, Janet Terrado, Arjanel Terrado, Antoinette Hinco and Terry Sailo, Caroline Gimotea, Dolores Timog, Christopher Yamazaki. Para ka rin kapatid tamong yaon no biye, manalangin tamo para kingalanganggarang kapaynawan,
Jesus Balagtas, Gabriel Olalia, Abraham Sarmiento, Emilardo Yalung, Monseñor Felicito Sison, Mrs. Fe Olalia, Samuel Perez, Abel Sr., Abel Jr., Rosita, Nathaniel, Apolinario Luciana Socorro, Jenny Bel Quiros, Rosita F. Reyes, Herminio Carrion, Maria Carrion, Kambeding sa Blancaladwa, King Purgatorio.
King lagyo ning ipampo ning anak ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kekan timurin. King saguling pinandit si siyantala rin kaya katamong kasalanan at iadjata rin kaya katang sarili king pamagdaon kaniting misa anong no kay bat naniti ilipat tayong larawan ning Malabirhen ning Lourdes king sunken shrine. Yagastang miyag na nagnaning kapanisyan. Aminan ko, King Diyos, sa mapamakalulu, at kaya kayo kapatad, ini kasala kong bina, King pamiisip, mga mano, ang pong pamanyapat, King Marok, at King pamagtamad kong gawa, King Maya, pasukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat, uli nitay panikapo ko, kang Nuana Mariang Kapilan man Birhen, karing sablang angelang pong banal, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutupa kaluluwanak at namo, at king pangapatawad da rin kasalanan tamo, idala nakatangan sana king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipagkalumo ka rin kay kang alipan ingay pasabing tula, ning masanting pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuana Birhen Maria, mabiyasa kaya sanang marap karing kasalukuyan akapagsubukan, ban miras kami king tulang alanganga. Itiadwan mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyet magari kambemo at ning banal na Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king kadwa ng librong Samuel. Metene kanita yaring Saul, inyang pauli ni David, iba't king matagumpe ng pamaglipol, karing Amalekita. Menatili ang adungaldo king Siklag, king katlungaldo, di natangi iba't king kampo ng Saul, ing meto nga kayanakan, alalaking gabak-gabak ay malan, at magabun abuntok. Linapit siya kang David at migsakab bilang pamamiyagalang. Nga nang kinutang David, nuka rin kami ni Batan. Pekibat na, tinakas ko po king kampo ring Israelita. Nanong milyari, sabihan mo ka na ako. Nga nang David kaya. Pekibat ning lalaki, may mulayila po king labanan din kaya katamong sundalos at dakala po ring mete. Meteya namin ni Saul at ang anak ng Jonathan. Kanito, ginabak ng David ang imalan na uli ning lungkot. Makanyan mo naman ang depat daring sablang tawan na. Migpaldasla, may nangis at migayano ang ganay tambengi para kang Saul at Jonathan at para king Israel. Ing balayan ng Ginoo, ulinda kalaring mete king labanan. May nagulalay ay David kang beniting dalit, dikil king Saul at Jonathan. Inlagyo mo o Israel, miwakasan ka rin bundok-bundukan. Mga tapang nga sundalos ka rin lamibulang. Binalang kalugod-lugod at kalang-alangan, i Saul at i Jonathan. Miyabe laking biye at kamatayan.
Mabilis la kesa karing agila, masikan lang may git kesa karing leon. Ika yung babae ng Israel, Isaul kaya kayo yung panangisan. Uling yang minye kaya kayong mga lagong imalan, at karingiyas ang pongginto at kaya kayong susulod. Mibulang na lang mga tapang nga sundalos, metalaking pamakilaban. Petere Jonathan kimbundok-bundukan. Panangisan da ka o kapatid kong Jonathan, tutukang mang kanako, alang kapareng lugod mo, may gitkin sinta rin babae kanako. Mibulang na lang mga tapang nga sundalos, ala na lang ulaga rin sandatang karelang gagamitan kimpamakilaban. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Malunos ka kay kami, O Ginoo, at miligtas kami. Malunos ka kay kami, O Ginoo, at miligtas kami. Pakiramdaman mo kay kami, O Pastol ng Israel. Pakiramdaman mo kami. Ikang pamuntok ning kay kang kawan. Ikay makaluklok king trono, babo ring kerubin. Ipakilala mo yung kay kang sarili, karing tribo ng Ephraim, Benjamin at Manase. Ipakit mo kaya kaming kaya kang sikanan, mekeni at iligtas mo kengan. Malunos ka kay kami, O Ginoo, at miligtas kami. O Ginong Diyos sa mayupaya, hanggang kapilang kamwa, salang king panalangin ng kaya kang balayan. Ing kalungkutan yung kaya kami mo paipakan, inluang dakal yung meging kaya kang inuman. Pepa bren ng pipatending sablang kasiping mi, ing kaya kaming gabon, din kasalang mi, kalyanda kami at pagsisti. Malunos ka kay kami, O Ginoo, at miligtas kami. Talakad tapo. Ing amano ning Diyos mabye at mayupaya, asa sa girana pati ning lihim ng pagnasan at isipan ning tao. Ing ginumanatili kaya kayo, At kekan timurin. pamamasang iba't king maya pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keka, O Ginoo. Inyang minuli ni Jesus, pasibayon lang mitipon diganda kalatao, inya eraman ikwang mekapangan di Jesus at ding kayang alagad. Kabuditi abaditan da rin kayang kamaganap, bintala ka rin bareng ilako, uling sasabyan da ring tao, masisira ya buntok. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayapayabak kaya kayungan po. Makanano yang mayap pabalita ining masisira ya kanubuntok ang ginutang ni Yesu Kristo. Adwalang versikulo ng kakuyad ing ebanghelyo, pero mitmuya keng mensahe. Ing aktibidad ng Ginoo at
ing pamilyana ning Ginoo. As ning karakalagagawan, ene makatok ng Nazaret, makatok ng Capernaum. 40 kilometers siya ing dayon ning Capernaum king Nazaret. Dakal ne libutan lugal, tuturo, manulo, makipangan, makiabe, makitudtud. Alayang oras mangan. Minuli king Nazaret. Makanyan mo naman, abalitan na rin tao at tsuyo, lipungan de, tiro na lang. Alalang oras mangan. Makanyan yung ginutang Yesu Kristo, king kasigina, king commitment ng ipalaganap yung maya pabalita. Makanyan niya alang oras para king sarili, na makanyan niya siguring misyon. Alang oras para king sarili, ing sablang oras na para kareng aliwa, bantanggapan dereng aliwa, damdaman dereng tao, ing maya pabalita. Kakadwa, pintalan dereng kayang kamag-anak, burida ng Yuli, uling eyapin mamangan masisira na buntok. Kaya tapang dusog kapaking ebanghelyo ng San Marcos, kabang manaral yung Ginoo, dintang laring kamag-anak, no? Burideng pagsabihan, o neng elamisingit, anya may nabilin na lamo, payawos de. Payawos na ko po rin kamag-anak mo. Nino rin kamag-anak ko, nino rin pamilya ko. Nuneretang darapat, den kanakong ima, kapatad, anak, tatang, daro, bapo, ilapin detang gagawa, king kaburyana at tutuparade ing amano na ning Diyos. O ini ing konteksto na ning kaduang versikulo, ing pamilyana ning Ginoo, burideng kuanan uling masisira ne buntok. Kasi kanita po ing komunidad, ing pamilya, yapin deng pengari, siping bale, kamag-anak, komunidad. Itayng karelang pundasyon. Patse at tsuka keng metong komunidad, mikagabon ka, mikakabiyayan ka, mikaproteksyon ka, mika-belongingness ka. Anyang mag-take over ya Herodes, ang popayang kayang anak. At siyek-sekupan de ing Israel deng Romano, tunggal ditak, kukwalang taxes, tunggal ditak, meging makasarili lareng pamilya namo, alanang komunidad. Uling ating threat sakupan dalo o violence, poprotektahan din karelang sarili. Tunggal ditak milalakoy itang komunidad, maging pamilya niya mong maskop, maging sarili dan nalamo. Makanyan deng boring protection nanding kamag-anak da ng Jesus mismo, burideng pamilya namo. Aliwanay itang komunidad. Anyapin ni ginutamong Yesu Kristo, burineng lampasan ito. Burineng ilako itang uling makasakop la kareng Romano, uli na ning miyaya, liwang economic, ang popang political, ang popang religious kabilyan, burineng ilapad pasibayo ing pamilya. O ini ing pakibat na ning ginutamong Yesu Kristo, ing aliwa mo itatang kupoy mako. None, lalo pa naman kanita, mililele la rin kalulu, deng masakit, deng babay. Burinong iyabing pasibayo ni ginutamong Yesu Kristo, king malawakan, mga maragul, a pamilya, ayapin, ing komunidad. Burineng ilako ito.
So ipanalangin tao po kaniting misa. Siguro yung Birhen Maria kanitang panahon na ito, uling makanya ng sitwasyon, may namdaman niya naman king inganak na inimamangan. O inganak na as neng kaseryoso king kayang misyon, pagbintangan ding masisira buntok din kayang pamilya. Panalangin tamong king sawop na ng Birhen Maria, itang mensahe na o itang buri ng gampanan ni ginutamong Yesu Kristong iyabe yo, ilapad yo, ing pamilyanan ng Diyos, etaya po gagawan masko. Etaya lilimitan keng deni mo. Deni mo reng pamilyanan ng Diyos. Oy, kami mong pamilyanan ng Diyos. Uling panekami king pisamban, ali, lalapad ni. Ing shrine, ing Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, metong yang pisamban, aburining agkat, ing mabilog a Archdiocese, king devosyon, king Birhen Maria. Maging instrumento taong po sana, kitang malaparan o pagkapilitan tamong lumapad iyo, ing pamilyanan ng Diyos, manibat keting kaya katamong komunidad, palwal, at manibat king luwal, papunta kini. I-welcome talangan, deng pupunta kini. Talagat namong ini at idawon tala rin kaya katamong panalangin. Kapatid, ing Diyos burining magobra ing tao kambena anting kasosyo king pamitalakad king bayong lelangan. Adwanta kaya ing dinanakat nang sikanan lub ganap king obrang binyena kay katamo. Nga tamong sumabi kayo, ginupanwanan mo at papagbanalan ing obrami. Ulitan tayo. Ginupanwanan mo at papagbanalan ing obrami. Para king iglesia ng Diyos, kapilan man sana, etok ng mamatad, king maya pabalita ng kaligtasan, king yato, panalangin taking Ginoo. Ginupanwanan mo at papagbanalan ing obrami. Para ka rin sablang kristyanong talapagobra, king karelang obra, idararasana yung pamapatutu, raking mabye kasalpantayanan kang Kristo, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginupanwanan mo at papagbanalan ing obrami. Para ka rin scientifico, inhinyero, at magobra ka rin man, mika masalalasan ng panlalawe, karing karerang responsibilidad magobra, painturo king bayong lelangan, ipanalangin taking Ginoo. Ginupanwanan mo at papagbanalan ing obrami. Para ka rin hanggang alang obra, lalong-lalo na keti kaya katamo, agadlasan ng manakit obra, makapibalik king karelang makataong dignidad, amalyaring akamtan, kapamilataning obrang masanting apamangarapat, ipanalangin taking Ginoo. Ginupanwanan mo at papagbanalan ing obrami. Para kay katangan sablang makatipon keti, at alastas-tasan ng kailangan tang yugning sakit ng pamagobra, rin kaya katang gamat king kasakripisyo ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginupanwanan mo at papagbanalan ing obrami. Para ka rin sablang miyaong nabye, ipainawanongan sana king kapayapan, ipanalangin talaking Ginoo. Ginupanwanan mo at papagbanalan ing obrami. Ginoo, ing dapat ding kekeng gamat, yasan ng maging patutu, ning kaya kaming makatawang dignidad, at ing kaya kaming obrang espiritual, ing maging pangako mi, para king pamisan metong at kapayapan. Itiyadwan mi king kapaminatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, baning kaya kayot ka na akong daon matanggap ya, harapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapani saning ginuy ting daon karing gamat mo, hing kapuri ang po ni kaligay ning lagyuno, hing kasaplala tamot ning mabilog ng banal la kapulungan. Oy paming miglalang bait nening Birhen Maria, ing kabubugtungan mong anak, tegulaling na ing kayang katapatan king metong makapagmulalang paralan. Kabang darawon milake kareting ayin ning sakripisyo, mikabos kesana karing sablaming kasalanan. Itiyaduan miking kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili kaya kayo, At kekan timuri, yat nayo ring pusoyo, makayat nanalo king Gino. pasalamatan tayong ginwa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin oy pa, Diyos kingalangang at lubos mayupaya, kabang parangalan miya, ing nuan na Virhen Maria. Mapalad yang dili ka ring sablang babay, ing malabirhen, ake kang piniling maging induning bugtong mong anak, king kayupayaning Espiritu Santo. Ing Birhen Maria, maging tunen ng indu ning kekang anak, abait na antimong sala ning metoyatu. Ulinita kang bering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe alang tuknang babiye kapuryan keka at ngaming kakanta. Tunekapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Jesucristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuha na ing tinapi at pepasalamat yakeko, piraso ne at binyene ka rin kayong disipulos at ngano, tanggapan niya iti ikongan at kananye, itiing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kinuwaning kalis pasibayo pe pasalamatan nakat pinuri, at binyening kalis karing kayong disipulos at ngano, tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kita mi patawaran daring kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako.
Ipasiyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi oy pa ang kamatayan at pamanyubli ng mebyen ng anak mo, daraon mi akeka iting tinapen ng die at ing kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepaliarian mo kaming matampang tala kadarapan mo, ban sumuyo keko. Mapangumbabaming pagamuamo, king ikamingan sanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan mi oy paing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap yaking lugod kambe ng Francisco, ake kaming Papo, at i Florentino, ake kaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang mayangon abye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganggo, ban kayabian ng Maria ing Birhenin duning Diyos, kayabian ng San Jose kayang esposo, kayabiang apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puriyandak at paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupuriyandak at parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro nagyakatamo ng Ginoo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulu,
Parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kekeng kayarian, nating kayo pa yan, nating ligaya, manggaman king alangangga. O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kay kang apostoles, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpangking kaburian mo. Ika mabibiye, ampon magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sa kapilan man kay kayo. At kekan timurin. Ibagit tamong yaning may kakametong tamok king kapayapan. Iyo'y kordero ng Diyos, niyang milalakok king kasalanan ng yato, mapalad na rin mayayaos para makisulo king apuna na ning Ginoo. Ginoo, ek matangpang tanggap keka, dapat igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual pa makinabang. Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan at sakramento. Kaluguran da ka, may king sablang bagay at pagnasan mo'y tanggapan da ka. Dapat pauli na ningening pinandi tera katanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo, wari at suka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keko. Emo sana paintulot kapilan maning mikawani ko keko. Amen.
si Claude Tapo. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo ban king daratang nga pambansa ang panlokal halalan, ing tunay ang magari yung kaburianing Diyos, amamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin, iligtas mo kami Ginoo, ulitan tayo po. King pamamilit, pamamatakot, karahasan ng pong terorismo. King pamanloko, pamaglaram, ang pong pamagbaloktot, king katutuan. King pamansuhol, kasakiman, ang pong sabwatan, ban makapamirait. King kayalang malit, king pamaglinlang, ang pong makitid, dapan lalawe. King pamagbanta, pamanakot, ang pong kapanyiran na pamangamano. Abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami Ginoo, ulitan tayo po. Banin konsensya, yaing gawan tunay tuntunan. Banin kaya panding kekaldaning mangibabaw aparasan. Baning dignidad ning tao yung palaging galangan. Banding maluka ang pong may na, ilaring niyo ng mitutukan. Baning pamanyese king kalikasan, aliyamila ko pansin. Baning pamisan metong yung mamyadalan king daklat king kapayapan ng pong katimawan. Baning banal at takot king Diyos at lugod kalupang tao ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamo. Pastol ning kaladwami ang pontalapagligtas ning meto sikluban. Ing politika ing pigkalob mo kay kami. Meto nga panagkat ban sumuyo karing sabla ang pondagol king kabanalan. Ang tabayanan mo yung politika king bansami, ang timoing pamanantabe mo kay kami. Manano na sana yung pamanantabe mi king politika para karing botanti ang pong kandidato, mamia parangal king malalagyo mo. At makasaw ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alanganggo. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ngining tinggap miya ing sakramentong iba't banwa, adwan mi ing kekang pakalulu, parati kesan ng magsaya, king pamagmasusi, king ligaya ning Birhen Maria, atok yan minasana, ring kayang bakas, at masolong miyagom king misteryo ning kekeng kaligtasan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Bendisyon ng taong pongeni ining laro. Let us pray. O God, Father of all consolation, who willed to heal the infirmities of the weak through your Son, listen favorably to the prayer of faith. Send forth from heaven, we pray, your Holy Spirit, the Paraclete, upon this oil in all its richness, which you have graciously brought forth from the verdant tree to restore the body, so that by your holy blessing, everyone anointed with this oil as a safeguard for body, soul, and spirit may be freed from all pain, all infirmity, and all sickness. May your all holy oil, O Lord, be blessed by you for our sake, in the name of Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you forever and ever. Amen. Gampanan tayo ngayon ing translasyon. Magumpisa na lang magrosaryo. Sige. Deta pong manakot, mga ragul akatawan,
Dahil kay katamong sinaw magsadyo, kaya kay katamong sunken shrine. Mumunay po yung insenso, kay bating krus, kay bating torch, kay bating servers. Magprosesyon tao po, tuki kayo kayong gulot ko, 2 by 2 ne po, magdistansya tamo. At kamang maglakad namo papunta king sunken shrine, sabayan tala ring magrosaryo at tiyunangin king sunken shrine. Kaya ba't di nanda kayong kandila, karin, at karin tayo pangadyan in prayer to Our Lady of Lourdes. Ikabit talag rin kandila kaya tangarap at kaibat in final blessing. The choir, kaya kayong gulot ko, kabang maglakad tamo, magkanta kayo. Init kasi kaya ako makita. Ang init.
Ang poning oras ng kamatayan mi amen. Apo Maria, mit mo kaking grasya, ang gano'n Diyos at yuke ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman imbuning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini ang poning oras ng kamatayan mi amen. Apo Maria, mit mo kaking grasya, ang gano'n Diyos at yuke ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman imbuning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini ang poning oras ng kamatayan mi amen. Apo Maria, mit mo kaking grasya, ang gano'n Diyos at yuke ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman imbuning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini ang poning oras ng kamatayan mi amen. Apo Maria, mit mo kaking grasya, ang gano'n Diyos at yuke ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman imbuning at tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini ang poning oras ng kamatayan mi amen. Ligay kingig pa, ampuan king anak, ampuan king Espiritu Santo. Ante mo isadyara ligaya, ibat king kamumulan. Nginit kapilan man manggam ang king O alanangga. Yesus ko, patawaran mo kay king kasalanan mi. Iligtas mo kay king api ng impyerno. Yuli mo sa ligay banwar sa blang kaladwa. Lalong landet ang mga ilang king kay kapong pakalulo. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Maligayang Birhen the Lord. Panalangin mo Apo kami. San Nicolas de Tolentino. Panalangin mo kami. Apong San Jose. Panalangin mo kami. Ingkapata misteryos ning ligayang pangaralan na banwa ning Birhen Maria. Igpami at yu kabanwa, misambaning lagyo mo. Datang kay kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning lub mo kay tisuli pantibanwa. Kakanan mi kingaldo aldoy, biya mo kay kami kingaldo ngini. Puani patawad mo kay kami ding sala mi kay ka. Antim pamatawad mi, karing mi kasala kay kami. Maim kay paisaul kintukso no na ikabos mo kami kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya ang ginin Diyos at yuke ka. Noang kakarisablang babay, noon niya panamanim bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya ang ginin Diyos at yuke ka. Noang kakarisablang babay, noon niya panamanim bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya ang ginin Diyos at yuke ka. Noong kakarisablang babay, naman niya pa naman, imbunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya ang ginin Diyos at yuke ka. Noong kakarisablang babay, noon niya pa naman, imbunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya ang ginin Diyos at yuke ka. Noong kakarisablang babay, noon niya pa naman, imbunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya ang ginin Diyos at yuke ka.
nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya, ang Ginoong Diyos at ka, nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya, ang Ginoong Diyos at ka, nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya, ang Ginoong Diyos at ka, nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya, ang Ginoong Diyos at ka, nuang kakarisablang babay, nuwan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo kay king kasalanan mi. Iligtas mo kay king apining impyerno. Yuli mo sa ligaya banwari sa blang kaladwa. Lalong-lalo na rin mangailangan king keka pumpakalulo. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Maligayang Birhen de Lourdes, Panalangin mo San kami. Nicolas de Tolentino, Panalangin mo Apong kami. San Jose, Panalangin mo kami. ing kalimang misteryos king ligaya, impango korona na banwa ning Birhen Maria, igpami at tsuka banwa, misambaning malalagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan nin lumuket sulipan ti banwa. Ing kakanan mi king aldoldo, biyan mo kaya kami king aldong ini. Ang puwing patawad mo kaya kami disala mi kaya ka. Antim pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. E mo kaya pa isaul kintok sununi ka, was mo kami kay sablang marok. Bapo, Bapo Maria, mit mo kaking grasya. Mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin buning at tiyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginiyam po ning oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin buning at tiyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginiyam po ning oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin buning at tiyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginiyam po ning oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin buning at tiyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginiyam po ning oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin buning at tiyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginiyam po ning oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin buning at tiyan mo, Jesus. Santa Maria Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginiyam po ning oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginoong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamanin buning at tiyan mo, Jesus. Santa Maria. Prayer to Our Lady of Lourdes. Itamongan.
Ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, Health of the sick, Refuge of sinners, Comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, never shall be, world without end. Amen. Ngayon iputok yan tayo, yamong king pamag-offer, kandila, king kangapong Lourdes.
Ingin manatili kay kayo. at kaya kaan timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos, ang mayupayang tutu, ing Iba, ating anak, ating Espiritu Santo, Amen. ing misa mayari ne, umay koking kapayapan. Salamat King Diyos. Salamat Maria, dakala salamat, King sablang sabong, iniyak inilapas. Salamat, salamat kay kao Indo, King kamatayan, ikaw santungan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Muli na kayo. Salamat po, palakpakan talaga kay kataong megobro. Kadeng sinaw magsadyo. Hanggang nga gagamit tayo iting Sunken Shrine, panalangin yung pamumuran hanggang king piyesta. Gamitan tayo, kini kay katamong misang Sabado, ang popang Domingo. Sige po, maya payabak.